Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tu-in ah eite in ah Christmas pawi, lungdam pawite i man khin a, tua khit ciangin innkuan siangthote pawi zong bawl khin in ah, zan ni in ah kum thak ni, Tonu Maria in Pasian i nu ahihna, mihing i nu, Pasian i nu ahihna pawi i bawl hi. Tuni in ah i sim lungdamna Lai Siangtho zong Lai Siangthote sungah en le hang, Topa Jesu i vangliatnate tampi takin i mu thei lai hi. Hih Lai Siangtho masa sungah Johan masa a lian 2 a neu 22na pan 28na sung i sim ciangin, Topa Jesu pen leitungah a pai hangin ah pawlkhatte in ah Pasian in a mu thei lo zong om veve ahih manin, mihing bekin a mu om ahih manin ah, hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, mizuau a kici kua ahi hiam? Jesu pen Khristu hi lo hi ci-in a gente ahi hi ci hi. Topa Jesu pen Pasian Tapa Khristu hi ci a um lote, hi lo hi ci a gente pen mizuau thei hi ci-in ah Lai Siangtho masa sungah kigelh hi. Tua ahih manin ah hih munah i et ciangin zan ni a i pawi bawl sungah Jesu pen Pasian Tapa hi, Khristu hi, Gumpa Honpa hi cih a man takpi ahih manin, tua Gumpa Honpa i a nu pen Pasian i nu hi cih a kilatna in ah pawlpi in ah Tonu Maria pen Pasian i nu hi cih teltakin hong genna, zan ni in ah a pawi i bawlnate pan i thei khin hi. Tuni in ah hih lungdamna Lai Siangtho sungah i et leuleu ciangin bang mu leuleu i hi hiam cih leh, tuiphumpa Johan in ah kamtai in ah a painate ah amah kua hiam ci-in ah, hih siampite, laitheite le Pharisee mite in ah a dotsakna panin, amah in ah kua na hi hiam ci a dot ciangin ah, bang thu tawh tui sawpna pia na hiam cihte a dot ciangin ah, kei in ah tui tawh note kong sawp a, ahi zongin note i theih loh a vanglian Pasian in ah note lakah hong om hi ci-in ah gen hi. Tua in ah Topa Jesu a cihna hi a, tua pa in ah note pen tawntung nuntakna hong pia ding hi. Kha Siangtho tawh note hong tuamcip ding a, Kha Siangtho hong pia ding hi ci-in ah hih a genna i thei hi. Tua ahih manin ah hih tuiphumpa Johan in ah kei pen amah pen kei nungah hong pai hangin kei sang lian zaw in a khedap khau sut dingin zong ka kilawm kei hi ci-in ah kiniamkhiatna tak tawh a genna thu i thei hi. Tua ahih manin ah hihte i et ciangin Topa Jesu pen mite lakah om in Pasian takpi hi in ah mite lakah khankhiat hangin tua mite in ah Pasian ahih lam a phawk lo zong tampi tak a omna thu i thei hi. Tuni mahmah in zong, tuni tunin zong eite lak zongah Pasian hong om a, Topa Jesu pen Emmanuel, eite lakah eite tawh hong omkhawm Pasian hi ci-in ah i thei hi. Ahi zongin ah i gamtatnate ah i zuih ding haksa i sa lai hi. Pasian i eite tawh i hong omkhopna pen eite in ah teci pan nading tampi tak zong om in i nuntaknate ah zong i thei thei hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in zong amah tang mah in ah zong a nungzuipite sawlin, note va pai un, Pa min, Tapa min tawh tui na sawp un, note a hong sangte in kei hong sang hi a, note hong nialte in kei hong nial hi ci-in ah nungzuipite a sawlkhiatna, tuni in ah Topa Jesu pan hong kizom, nungzuipite pan hong kizom toto ahi, eite lakah zong siampite hong om in ah, tua in ah Topa Jesu hun lai-a Topa Jesu in mite lakah a om mah bangin tu in ah zong eite lakah Topa Jesu i mizat tuisawpna a pia, sakramentute a pia, leitung mite thupha a pia siampite om hi. Tua ahih manin ah eite in ah khat veivei ciangin ah hih bangin ah hih Judah mite mah bangin ah tuate a omnate phawk loin eite lakah Pasian taktak a hong om lam, Topa Jesu taktak a hong om lam zong i phawk loh hun zong tampi om kha ding hi. Tua ahih manin tuni in ah eite khempeuh in ah hih Lai Siangthote teltakin simin eite lakah Pasian hong omkhawm hi. Pasian in a kammal tawh hong ompih hi. A siampite tawh hong ompih hi. Thupha hong pia hi, nuntakna hong pia hi cih phawkin i nuntaknate sungah eite tawh hong omkhawm Pasian Emmanuel phawkin ah, tua Emmanuel Pasian tawh nungta khawmin, amah thei-in, amah telin, amah deihna bang i zuih nadingin le amah i hong piak thuphate i sanzawh nangin hanciam ni. Tua bang ahi zawh nangin ah i biak mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.